コービーブライアントがバスケットボール界の伝説となった理由はいくつもありますが、その一つが彼の狂ったような勝利への執念と、そこから生まれた殺傷能力でしょう。並外れた闘志を燃やして NBA キャリアに挑んだ彼は、みるみるうちに力をつけ、間違っても絶対に挑発してはいけない選手としてリーグ中に知れ渡るようになるんです。コービーは常に対戦相手を殺す気でプレーしていた。特に全盛期の彼は毎晩敵に恐怖を植え付けていたし、彼のことを本気で怖がっていたプレイヤーを何人も知っているよと元チームメイトのマット・バーンズは話しています。そうしたコート上での危険さからブラックマンバーと呼ばれるようになったコービーですが、もしもそんな彼を刺激してしまった場合、一体どのような結末が待っているのでしょうか。皆さんこんにちは、エースです。今日はコービーブライアント選手のトラッシュトークエピソードを3つほど取り上げて詳しく紹介していきます。後半に進むほど面白い内容になるので、ぜひ最後まで動画を見ていってください。では参りましょう。Let's do this!この動画はサーフシャークとその VPN の提供でお送りしています。インターネットを通して様々なサービスを利用する現代人にとってネットセキュリティの強化は欠かせません。ネットを介したカード情報や個人情報盗難のケースは後を絶たず、一つのパスワードやデータリークから個人が多大な損害を被ってしまうこともあります。そしてそんなネット社会にはびこる危険から身を守ってくれるのがサーフシャークのバーチャルプライベートネットワークです。VPN を通してネットを利用することで我々がオンラインに入力した情報や利用したウェブサイトデータを全て保護されます。特にサーフシャーク VPN は業界屈指の二重の暗号化プログラムを誇り、厳格な登録ポリシーによってたとえ公共 Wi-Fi 下でも大切な情報を守ってくれるんです。またサーフシャーク VPN を使うと日本国内では配信されていない海外限定の Netflix や Amazon プライム作品にもアクセスでき、通常日本では見られない千と千尋やトトロのようなジブリ作品なども安全に視聴できるようになります。そんなサーフシャーク VPN に興味が湧いた方は、さらに利用時に acenba というコードを入力していただくと、ブラックフライデーのキャンペーンにより月額料金が驚異の 85% オフとなり、2年契約の場合は追加で3ヶ月分無料でご利用になれてしまいます。申し込みから30日以内であれば完全返金も保証されているため、ぜひ一度概要欄のリンクからチェックしてみてください。多くの NBA レジェンドがそうであったよう、コービー・ブライアントも頻繁に他選手とのトラッシュトークを展開しました。それが NBA2 年目のルカ・ドンチッチに対してスロベニア語でかけた遊び心のあるもののケースもあれば、お前はまだ俺のレベルには達していないとケビン・デュラントの競争心を煽った刺激のあるやりとりである場合もあります。His trash talking with Kobe Bryant. I love the moment you had on the sidelines with Kobe Bryant. A fan is heckling him and he looks to see who it is, and it's Kobe Bryant. He was talking Slovenian, so I was like, he was talking my language, and I saw Kobe, and I was like really surprised. And he talked a little trash to you. I understand he was actually talking in Slovenian, is that right? Yeah. What did he say? I can't say that. I can't say that. Too many curse words or what? I was surprised, I was shocked. How's his accent? Great. Yes? Yeah. I know Kobe since, I watched him a lot. He was just amazing, You have any memorable Kobe trash talk moments? Played during the regular season. It was like the day before All-Star break, and we were beating them pretty good in OKC, and basically he said, you can have this game, you can't sit at my table. I got, at that time, did he have 5 yet? Yeah, they have 5 championships, so it was just like, you guys are playing well, but you don't know what it feels like to hit the top, and that was a nice little jab right there, as a young player, you feel like you're coming up quick and you feel like you're establishing yourself, and then you got a guy who's on another level as far as accomplishments and experience, just push you back down to another level. So it was humbling, but it was also motivation. しかし、本気になったコービーのトラッシュトークはまた別格です。彼が2008年北京オリンピック準決勝の舞台でアルゼンチン代表の選手にスペイン語で揺さぶりをかけたエピソードや、ドワイト・ハワードをヤワーだと呼んだ話は有名ですが、今回は若いイマン・シャンパートが経験したコービーのトラッシュトークストーリーを取り上げていきたいと思います。
2012年、ニューヨークニックスの新ポイントガードとしてディフェンス面で躍進を見せていたイマン・シャンパートは波に乗っていました。ルーキーながら早くも先発の機会を勝ち得た彼は、マイク・ダントーニコーチの下で価値を見せていき、相手チームのスタースコアラーを任せられることも多くなっていったんです。そうして2012年の2月10日、ニックスのホームアリーナマディソンスクエアガーデンにて、彼はコービー・ブライアント率いるロサンゼルス・レイカーズとの対決を迎えることとなります。コービーは子供の頃からの憧れの存在だったと話すシャンパートは、このゲームでそのコービーと人生で初めてマッチアップをすると、最初の3クォーターでなんとマンバから複数のスチールを奪うという抜群の働きを見せるんです。試合が終わったら、あのコービーからボールを奪ったことを兄弟にどう自慢するか考えることで頭がいっぱいだったよと、彼はその時の心境を振り返っています。 I guarded Kobe in the garden, which I can't remember how much he had, but I knew I had multiple steals against him. To where in the game, in my head, all I'm thinking of is when I have this conversation with my brother after the game, how I'm gonna tell him how I stole a ball from Kobe, how I stripped Kobe before he was gonna take a shot, how I drove by Kobe and got a dunk. Like, I'm thinking about all these things in my head. I'm like so geeked. そんな第3クォーター終わりでコービーをたったの17分の6の20得点に抑えていたルーキーのシャンパートは当然有頂天になっていたのですが、それも長くは続きませんでした。試合の最終クォーターが始まる直前、シャンパートは近づいてきたコービーに握手をされながらこう言われるんです。いい試合だったよと。 The fourth quarter starts and Kobe said, "You had a great game." Oh my God. Said, "Yo, you had a great game, young fella." 困惑したね。まだ12分も試合が残っている時点でそう言われて、この人は何を言っているんだと思ったよ。試合を通してこれまで一度も口を開かなかったのに、そうやって一言だけかけられたんだとシャンパートは続けます。 But I'm looking like, bro, There's still another quarter. I swear I looked at the clock like, but I'm looking like, nigga, it's 12 minutes. What you talking about? Like, what was that? You know what I'm saying? Like, you ain't said nothing the whole game. I've been talking shit. I done stole the ball. I'm hyped as hell. It's Kobe Bryant. He ain't said not one word to me. Great game, young fella. こうしてシャンパートの悪夢は始まるんです。 Help force that shot go awry. Bryant spins the ground, the double team again and scores. Bryant off the board to himself, back to Powell, scores! What a play! Kobe Bryant to Powell. Way to invent a way to pass the ball to Powell. Heels in the NBA. Kobe rising baseline. He's got it again. Kobe will shake and bake. Count if it goes, it goes. Kobe's got a three-point opportunity. He's got a three-point opportunity. Kobe answers back to make him miss. Kobe's now got to shoot a three. And does. And scores, but there's only 16.9 left. Powell has 16. Kobe asking for the foul on this. ショットフェイク、バックボードに当ててコーナーにパス。いきなりどうしたんだこの男はと思ったね。コービーの無双を止められずにコーチが俺に目線をやったけど、もうお手上げだと答えるしかなかったよと彼は面白おかしく語ります。 Locked in. The man come down. You remember he came shot fake, threw it off the glass, caught it, threw it to the corner. I'm like, bro, what you on? Like, bro, you been regular all game. Shot, get to the spot, shot fake, spin, pivot over here, spin back on the foot, drop it off the glass. I'm like, bro, what's going on? Then he pulled up from like 35 feet on some Steph Curry shit before Steph was doing that. He pulled up and laced it. I'm like, they called a timeout. Dan Tony looking at me. I'm like, bro, I'm like, bro, I guard everything, bro. Nah, bro, I guarded the first two moves. He ain't supposed to have a third counter like that. I stopped the first one, stopped the second one, bro. The third one wasn't on the film. Yeah, it wasn't on the film, bro. I don't know what that is. I thought that was a travel. His feet shouldn't even be able to move. That was great footwork, coach. コービーは第4クォーターだけで14得点を立て続けに取っており、合計34得点10リバウンドと1アシストのスタッツラインを残してマディソンスクエアガーデンを後にするのでした。
コービー・ブライアントとアレン・アイバーソンはその NBA キャリアの中で幾度となくぶつかり合いました。共に1996年ドラフトで NBA 入りをしたシューティングガードである2人は同じコートに足を踏み入れるたびに白熱したバトルを繰り広げるんです。AI とコービーは2000年代最高のガードだった。2人がやり合っている時ほどエキサイティングで楽しいバスケはなかったねとドウェイン・ウェイドは話しています。そしてもちろんアレンはコービーの能力と挑発したらどうなってしまうのかという危険性もしっかり理解していました。実際彼がデンバーナゲッツでプレーしていた頃、2008年プレーオフの第1ラウンドのとあるゲームで当時チームメイトのケニオン・マーティンがコービーに喧嘩を売ってしまい、ブラックマンバを呼び覚ましてしまった経験についてアイバーソンはこう振り返っています。We was playing them when I was in Denver.And Kenyon started guarding. They were going back and forth with each other. And Kenyon was like, beat your da-da-da-da, going crazy with him. And I'm sitting there looking like, because he been quiet. This man started going crazy. I mean, dunks, threes, mid-range. I mean, killing us. I think he had like 49 or something. And my nickname is Chuck. So he was like, Chuck. Said I was chilling. And they shook the tree and the mamba fell out. And I was like, going black. When you have a bigger defender on them, you really got to make them bend their knees at the defensive end. But Bryant likes the Lakers, and he came off the bench since they are and he has 6 points. So Anthony comes over to help. Will be able to slice his way through. And that can't happen. Because right now the help would be Canby. Canby has to rotate over. Here comes Bryant. Over the last few years, but he has. Oh, Bryant shooting over no points. He is 7 of 9 shooting. Now here's Bryant. Bryant. Yes. But not clicking in any of those categories. Here's Bryant. He's really found. Kobe goes up with a jam. Giving the Lakers a 98-91 lead. Now got the step. Yes. And it counts. Pirouette and then the finish. Here's Bryant for 3. Yes. He'll come within 5. Bryant to the rim. Here's Bryant for 3. Yes! Out. A little bit jarring. And here comes Bryant going right at Smith. He scores and the foul. He drives like that. There's no way. A classic performance for Kobe Bryant.そのプレイオフゲームでなんと49得点と10アシストを叩き出してレイカーズに勝利をもたらした MVP ブライアントですが、ジ・アンサーとブラックマンバの対決といえばやはり2001年ファイナルズでの戦いでしょう。2001年プレイオフ、ポストシーズンを通して未だ無敗のままファイナルズに駒を進めたディフェンディングチャンピオンのレイカーズはそこで全盛期アレン・アイバーソン擁するフィラデルフィア 76ers と勝ち合うこととなります。明らかに劣勢なアンダードッグと見られていたシクサーズでしたが、なんとアウェーのゲーム1でアイバーソンが伝説の48得点のパフォーマンスを遂げたことにより、彼らはロサンゼルスに約2ヶ月ぶりの敗北を突きつけることに成功するのでした。そんな中迎えたゲーム2、両チームのスターは試合を通して競争心をむき出しにしながら存分にトラッシュトークをし合っていくんです。Well, they pushed him right to the brink, Marv. They had him getting very passive on offense. They turned the basketball. Look at Iverson and Kobe talking to each other right now. A lot of talking going on there right now. I think you're going to see the referee step in and separate the two players. A lot of emotion and passion. Little exchange of trash talking, and Allen Iverson was telling the official Ronnie Nunn, Kobe Bryant started it. 現代だったら間違いなくテクニカルファールが吹かれるほど長い間2人はトラッシュトークをし、それについてコービーは試合後のインタビューで、アレンは必死にチームを鼓舞しようとしているが関係ない。どんなに彼がチームを奮い立たせようとロサンゼルスを倒さないと優勝はできないんだ。というシリーズタイの時点で放つにはかなり自信のいる言葉を残すのでした。He's doing whatever he has to do to inspire his team and to get them fired up. But where I was coming from is, I don't care. We're here. We're the world champions, and no matter how inspired your team may be, the championship has to come through the city of Los Angeles. しかしコービーは冗談など一つもついていませんでした。アイバーソンの爆発を許したゲーム1の後、優勝タイトルをつかみ取るその瞬間まで若干22歳のマンバはファイナルズの舞台で信じられない活躍を遂げていくんです。
Bryant being played by Bell. Kobe on fire. With the outlet. The two back for Bryant. Bryant. Finds the kill. And here's Kobe. Sixers lead 27. Game 3 of this best of 7 NBA final series. Kobe. Bryant. Yes. Lakers with a 34-29 lead. And Kobe Bryant. 5 minutes gone by in the second. Here's Kobe. Yes. He's hit his last 4. A piece of it. Shot clock at 4. Bryant. Thomas Grant sitting down. Bryant, not pretty. Money from the field on a night where the Sixers have needed a special performance. That will count, and the foul. They need pressure off the steal. Iverson trying to draw the foul, and Kobe Bryant with the first shot for Oreo. He's too close to the basket. Bryant for 3. Yes. So Kobe Bryant with his with a 50-46 lead. Here's Bryant. Oh, what a spectacular play. Marby fumbled the ball. Work clinch on the road. They have gone 7-0 on the road in this playoff run. And Kobe AI と火花を散らしたゲーム2以降の4試合でコービーはなんとこちらの凄まじい数字をマークしていき、最後は宣言通りシクサーズを下して2年連続の優勝トロフィーをロサンゼルスに持ち帰ることとなるのでした。そうして時は過ぎ、2016年、その輝かしいキャリアに幕を閉じようとしていたコービーとのライバル関係や過去の戦いについてアイバーソンはこう振り返っています。Basically, we're at the top of our game at one point. It was always a war. You had to come with your best. Well, no half-stepping. He coming to compete, coming to fight. Got the biggest heart in the world. Ultimate competitor. And I said it a couple days ago, he bought everything out of me. Iverson putting moves on Kobe Bryant. And I mean, we had some war. Look at Iverson and Kobe talking to each other right now. He deserved all the praise that he's going to get. He's a fighter, you know what I mean? And with all the criticism that came his way throughout the years, he was able to overcome it all. That's how he's built, you know what I mean? He loved proving people wrong. That's what type of fighter he is. That's what type of competitor he is. And it was just an honor to play against him and just to be able to witness it. またコービーも同じくその年のとあるインタビューでアイバーソンについて、彼がいたからこそ自分をより強く押せた、努力することができたと話すんです。You know, in AI as a competitor, he drove me to be as more obsessive about the game because I had to figure out how to solve that problem, you know. And I told him when I saw him here this weekend, I said, man, you don't realize how much you push me. And I don't think people nowadays realize how great you were as a player. And how big of a problem you were for defenses. I'm happy for them both. そしてコービーが事故で亡くなってしまった後、2022年のあるポッドキャストにてアイバーソンは、俺はコービーにはなれなかった。俺たちがクラブで遊んでいるような時、コービーはひたすらに練習をしていたんだ。彼は別格だった。と再びリスペクトを払っています。I was not Kobe. Kobe was something else. He was the guy.Like I said, when we're in the club, that motherfucker's in the gym. Oh shit. You know what I mean? And that's what separated him from a whole lot of dudes, even myself. 1998年 NBA のオールスターゲームでは特に2人の選手が注目の的となっていました。そのシーズンが NBA キャリア最後の年となるかもしれないと噂されていたスーパースター選手マイケル・ジョーダンと、その後継者と言われ NBA 史上最も若い年齢でオールスターに輝くことができた19歳のコービー・ブライアントです。プレースタイルや風格が似ていることから早くもネクストジョーダンという重すぎる期待をかけられたコービーは、こうして初めてのオールスターゲームに挑み、怖いものなしのスタンスで多くの観衆の目を引くんです。
guarded by the competitive level that's happening out there. Payton with the spin. Bryant, Kobe's first All-Star hoop. It's amazing, Bob, when you watch Kobe Bryant. And his shot rattles out. Here comes Bryant ahead of the field for slam. That was a ooh and a ah and a clap. He's got the ball in his hands again. To Garnett. Back to Kobe. See, that's the ooh. Kobe and Garnett. Only a spectator. Jason Williams of the Nets checks in. Jordan baseline, got it. I listen to him all the time because I was young and afraid like Kobe Bryant. Count it, plus the foul for Jordan, who now has 8 and a chance for 9. But Michael told him, bring your A game. Show they've got a handle. Jordan left alone. That's a huge idea. Division I and be on TV every now and then. Down there he is. This is like NBA business. In the last 3 seconds, Payton with the left-handed right. Yes, he wants a lot of time, to take it. and he wants the ball. MJ Smithers inside Bryant, and a goaltending call on Shaquille O'Neal, but he stacks in. Kobe for 3. That is much better. Bryant puts it on. And then tosses it off. That's taking a holiday, especially in the last few minutes. Uncontested layups. Bryant with a 3. Kobe Bryant, first quarter 8 points to lead the West in scoring. Kobe, 19 years old. Is this everything you thought it'd be? Oh yeah, I'm definitely enjoying myself. It's a top-notch basketball right here, so it's definitely a dream. You and Kobe going one-on-one, it got exciting. Well, I mean, he's coming at me. I think that's the approach. I think he's being very, very aggressive. You're not shying away at all from Michael. You're going after him, aren't you, Kobe? I'm just having fun. I'm having a good time. Michael's a great player, one of the best players of all time. What better way to learn the game than going at him? He's looking for him. There they are. This may be as close. その時点ではまだ世界にもジョーダンにも力を証明しきれていなかったブライアントですが、その後ぐんぐんと成長していった彼はいずれマイケルとも対等にトラッシュトークし合えるようになるのでした。なんと21歳のコービーがジョーダンに対してお前をボコボコにできると放ったことを彼はこう振り返っています。Phil had Michael come to the game and sat at the table. You remember that? So Phil asked Michael if he wasn't doing anything, just come by practice, maybe want to play, find out what you got. And then you said back, no, maybe I'll find out what you got. And he said back, well, you can't guard me. And then you said, you can't guard me. How old were you? 21. You were 21 years old. And then when we walked out, when we walked down the hall, Mike goes, I love that dude, man. He's a warrior. Because you did not step back. そして2003年のオールスターゲームでもこのフレンドリーなトラッシュトークは続くんです。Foul all day long. Oh, I know you ain't talking. Hey, you only got 3 now. I get 6. How do I get that foul? You only got 3 now. I know where you're going. You gotta get up quick. If you knew where I was going, why you go for the fake? After you face the ball, where else you gonna go? You left your feet. Yeah, but where else you gonna go? In the game, I go for you. I spun all the way around. I go for these. Every now and then, you run into a player that has the same DNA that you do. You quickly realize that the bullying and the trash talking is not going to work with this person. バスケに対する根本的な考え方が僕とマイケルは似ていた。何を犠牲にしても勝つ、努力を惜しまないというマインドセットを元に共感でき、そこを譲らなかったからこそお互いをリスペクトし合えたんだと思うとコービーは引退後に話しています。そしてそのリスペクトの先にあるトラッシュトークの一環として、ある時お互いの全盛期である1991年と2003年同士を仮想の世界で戦わせたらどちらが勝つのかという議論をしたというんです。俺の91年対お前の03年ならどっちが勝つとマイクが聞いてきたんだ。彼は自分が圧勝するだろうと言い張ってきたが、僕はそれに対して誰に口を聞いているんだとだけ返したよ。そうして2人で笑ったねとブライアントは語ります。I mean, like he'll compete with any and everything. Like he'll compete with everything. He'll talk basketball all day long and nonstop and compare. Well, what would have happened if, my 91 against your 03? And like what's this, that? What he started the conversation with was, well, I would have destroyed you. Listen, I just said, listen, just remember who you're talking to. Yeah. And he just started laughing. He was like, I'm just messing with you. I'm just messing with you. The last time we had dinner, he was talking about my year in 1991 versus your peak year. I would have kicked your ass. So I said, Mike, come on now, let's enjoy the salad.
We both know that's not going to happen. またコービーはマイケル・ジョーダンという負けず嫌いを極めている男に唯一バスケットボール競技で彼に負けるかもしれないと言わせた選手でもありました。If I was in my prime, who would I want to play one-on-one? That list is very long. Start off with Jerry West, Elgin Baylor, Kobe Bryant in his prime, LeBron in his prime, D-Wade in his prime, Melo. That's a good start. I don't think I lose. Other than Kobe Bryant because he steals off. そしてコービーも別のインタビューで1対1のゲームで負けるかもしれない選手を聞かれた際、僕に勝てるプレイヤーがいるとしたら彼は1998年ファイナルでユタを葬り去って引退していると答えて敬意を返すのでした。Who beat you in one-on-one if it ever happened in practice? No, I'm not trying to be, but that's what I do. You know what I mean? So if there's going to be a player that beat me, retired, on that last shot in Utah in '98. I think he understood that. And when I was 18, my first year, he got the best of me a bunch of times. I was right there the next play. You're not intimidating me. Yeah. I'm not going anywhere. And I think he saw that level of respect because I think he was the same way at 18 years old. And that common bond is what I think, where our connection was built. 動画を見てくださりありがとうございます。チャンネル登録するかをお任せしますので、もしよければもう一本こちらのステフィンカリーが挑発を受けて爆発をする話についての動画も見ていってください。では次の動画でお会いしましょう。エースでした。また。